Depression thuan de to nan ja nang. Kama mikusi diza lo, mikusi dingo phandri jega. Kama mikusi diza lo jo enge chna ana chai kido liga. Ilo ye Phandri Community Health Center. Kilo na e bang jina mai jo en nda chi do mo na ji jo nda chi ngala. Onyak oho. Keno obung eno jang jo. Kala e bang na kabi jo nde nan do thanin de si dra na to thanin de si. Mo ha to fum mo na gari elam dara han joro wa. Mo hojilo to bo chakana. Kuma to eso je to na. Phandri town ya mo jang ha. Pakti abo me ulai ya mo area. Phandri ya ilo he Chambang circle, Ralan area, Sumi area, ede Phandri circle. To fi yuom di dai. Jiju ede party so na mega. Ede tobo so na. Ede no thenya party so ji so na. Ede na kuthung lin sung sung ana. Tambo jana mundare e zoi kido. Oro no chonori uda da man sana. Ni ebang na kapi uda da embu kal misana pona ni ze si. Doctor onde ko sha doro ba. Kama mikusi diza lo na. Tumra enga te kana. Mikusi ding jo next Sunday ji jo daro ding ga da. Kama Monday lo cho kana. Kama elam no chono rio jang jo Sunday lo na oro hibina yep. Ro cheo jin chokla ro cheo jang jo mikusi diza nya zingi ri oro. Hospital na mona bani to fu orang dian dengki. Monali eze kama mozu to fu pen ri hasiro ka. Kama oje elhimbe nga dang ojin de ezo la. To bana oje nga the thambwe kuda da no suna riban sra janga ezo thake. Ili kido oro oje facility je ede bijon ngo la ona operation so to ha mo hanli. Ana zai la hanli. Ma jana ko ibe na si joro ma mona gari ro sa jilu na to bo changa. Kama cho mikusi diza kana. Ime cho na oje no sono ri jang to bana ezo da si ede na cho rungi so siro cho janga so siro da ke to oje obung son de nji wala. Amar Sumi area pora aha khan 28 tarik te dole amar doctor ekta bhal ahibo Kohima pora. Saman bi pura tate thakibo gari te. Apunar laga kola laga opor te to operation nokoribo. Hoile bi kola laga niche te kiman bemar ase, kiman operation lage, kori dibo. Etu karne that yat Northern Sumi te kiman bosti ase, khobor to koi dim. Aro etu bemari manu khan 28 tarik te loi ahi kena etu doctor to sabo dibi de koi kena khobor di ase de. Sobse poila Isor ke ekdom thanks di ase. Aji to 40 Phandri laga gathering nohoi. Etu to whole Nagaland yate jama kuri kena ase. Etu karne political campaign laga kotha shuru hoi jaise, political party laga gathering ase, eneka hobo. Hoile bi asol kotha to hole ama khan laga party kineka age jabo, kineka ahise, ama khan dangoriya khan para sob koise, ami to ekta duita kobo. Etu ama khan etu apunar aji ki khabo, kali kineka ahise, age te bi kineka jabo, etu pura politics para he determine kore. Politics para he cholai. Etu Naga bishi para kobole khub digdar, mor ekdam digdar pai. Everything is determined by politics. So even if you are not interested in politics, politics is interested in you. The every day of your life, apunar aji khabole laga, aji evening te ki khabo? Etia ama khan fan chuli ase, ama khan yate sob etu khan pai ase, sob politics para ase. Pura electricity to kinaka kote pura kini kina kinaka generate kuri kina ahibo, etu khan to politician para bohi kina decision kuri kina power olabo, etu piche te ama khan ke current pothabo, etu fan bi cholabo pare, mobile bi charge kuribo pare, na fridge bi cholabo pare, alag alag. To politics to Ama khan ke bisari kena ahe. Apunar nibisarile. To etu ki hoi? Ama khan politics to kineka khelibo? Naga manu to aji jonom hobo, kali para kotha koa suru hoise bole nomora tak sob politics jania manu khan ase. Etu para sikabole bishi dukh pai. Hoile bi ama khan ekta time ahe, ekta time ahe, apunar laga decision, apunar laga etu aji to amar logote power ase, MLA ase. Apuna khan to ama khan, ami ke bishi blame kuri thake, "Etu nokore, etu kuri nadiye, etu nadiye, etu bishi ase." Hoile bi ekta time ahibo apunar decision. Tate apunar decision ahile, apunar kineka decision lobo, etu apunar laga upor. Etu vote laga decision nai. Etu time te, etu 40 Bhante ke koa nohoi moi. All Nagaland koi ase moi. Ama khan kineka, ama khan laga precious vote misa misi nephelai kena, kuntu manu ama khan bachi kena, ama khan leader uthabo dile, kuribo dile, ama khan laga sob aha joa bhal hobo, ama khan laga everyday life bhal hobo, ama khan Naga manu age jabo paribo, etu jani kena he decision lobo lage de, koi kena etu ekta kobole mon ase. Ama khan laga party, etu Naga manu tu poila para bi British naha time para British laga niche te bi nathakibo, India laga niche te bi nathakibo, eneka laga bhabna, eneka laga biswas kora, eneka laga ekta phutani manu, ekta Naga manu ase. To eneka majote ama khan regional party etu nathakise koile apunar laga identity, apunar laga rights, kun he etu apunar ke protection dibo? Amar sathi Bishnu to Hindu ase, ama khan laga minority wing. Hoile bi ama khan etu party to le 99.9% Christian khan ase. Khali minority wing khan kunba Muslim, Hindu khan ase. Hoile bi etu regional party, ama khan party para he khali Naga political rights etu defend kora, etu safeguard kora nohoi kena, ama khan laga our faith, ama khan Naga manu tu Christianity, Christian believe kore. Etu only regional party like Naga People's Front can defend you, can defend our people, can defend our faith. Etu ama khan etu janibo lage de. Aro besi bhag 40 Bhante manu voters khan ke thanks dise. Ami bi ekdam khushi. Etu constituency tu poila para bi regional bastion. It's a strong. I would like to convey to our friends, visiting friends from Kohima and Dimapur, that this is a regional, strong regional bastion. Poila para bi regional party ke morom kura laga constituency ase. Naga manu laga rights jania manu ase. Manu khan to, ama khan to backward. Economically, of course, this constituency is backward. Hoile bi bhabna to le, etu dimag chola, dimag khura to le, 40 Bhante manu laga niche te nohoi. Manu laga age te ase. Etu karne ama khan leader bachi kena ahi thaka khan, aro aji thaka khan sob Naga manu laga age te jabo para laga khan he ase. Etu karne 40 Bhante constituency khan ke ekdam hohai opor te uthai di ase. Ama khan etu NPF kile etu party tu important ase, ami olop koise. Naga manu main political solution, Naga political issue, etiya bi fasla hua nai. Etu fasla noha age tak ama khan regional party nathakise koile to etu diktar hobo. Aro etu fasla noha tak ama khan jani ase, bosti te bi ama khan bosti manu bi mon aram nai, kintu mane anytime underground ama khan laga brothers khan ahibo. Town te thaka khan bi mon aram nai, leaders kuri thaka khan bi aram nai, bosti te kheti kuri thaka khan bi aram nai. Etu karne ama khan regional party etu para he tani kena ama khan kinaka etu Naga political issue aro etu underground khan logote direct kotha kobo para to etu party ase. Dusra national party khan para to tai khan ama khan laga ideology to alag ase, kintu mane tai khan to kinaka kuri kena etu tai khan laga party, National Party laga interest, tai khan laga manifesto to protect kuribo, etu laga target te ase. Ama khan laga target and objective is ama khan to hoile Naga manu logot direct kotha kobo para. Bonduk dhora khan bi, bonduk nodhora khan bi, direct ama khan link kuri kena kam kuribo para laga party ase. Etu karne etu party to, it is important, vital for the survival of our people and our society, our movement as well. Etu karne ama khan sob support kuri thakibo lage. Ama khan whole Nagaland tour kurise. Etu India government to koise, Naga manu laga mati to bhag kuri dibo. Ama khan party koise, nohobo. Jinaka hoile bi Naga manu khan laga mati to bhag kuribo nadibo koi kena tai khan etu ama khan besi bhag Naga manu independent manga to hoile Nagaland state to eman chutu ase de. Ama khan Naga manu Arunachal te ase, Assam te ase, Manipur te ase, Nagaland. Etu tu India te ase. Aro beyond the so-called international artificial boundary, etu hoile Burma te ase. Tate ama khan Naga manu laga population, Naga manu laga mati, sobse Naga manu laga bhal mati tate he ase. Beyond the international, so-called international boundary. To etu international boundary to ama khan Naga manu ke nokoi kena British manu khan para he etu bisna te bohi kena, chair te bohi kena, imaginary line. Apuni enaka bohi kena, etu enaka ceiling te sai kena, enaka hobo, enaka hobo laga na, imaginary line te tu koi. To enaka bonai dise. To etu karne ama khan Naga manu to ama khan laga consent noloi kena, without taking our consent, without consulting us, ama khan ke eku nohudi kena British manu khan para he bhag kuri dise. Etu opor te aro India aro Burma milai kena bhag kuri dise. Apnar Ang, Longwa Ang laga ghor te jaise koile to, ephale to Burma hobo, ephale to India hobo, gate te. Ama khan ke nokoi kena. To themali kuri thake. Etu Ang to, Longwa laga Ang to India te bhat khai, aro Burma te jai kena latrine kore. Homa to, etu, oi, ephale homai. Are ephale pisap kuribo, ephale latrine kuribo. Te, kintu mane tai laga ghor to hoile post to ephale ase, etu ase na, apni dekhan dikhi ase. Ephale to hoile Burma, ephale to India. Eneka likhi kena so-called international boundary kuri kena ahi ase. Etu karne ama khan laga party para etu khan sob punchai kena nohobo. Dusra political party yes koile bi ama khan to no kobo koi kena sob berai kena Government of India logote bi koi dise. Aro ama khan laga stand to clear kurise. Kintu mane Naga manu bisi ama khan ke nokoi kena poila poila history te bhag kuri kena ase. Etia to during our time and so long as this party exists, ama khan NPF thaka tak to etu ji hoile bi etu tu bhag kuribo nadibo. Naga manu laga mati to aro bhag kuribo nadibo koi kena etu koi kena beraise. Government of India to laga kan te jaise. Ama khan cha to tai khan sob curiously follow kuri thakise. To etia olop ama khan laga kotha huna nishina hold back kuri kena ase. Etu karne ama khan laga movement, ama khan laga rally kuri kena ja to in vain hua nai. It has fructified. Etu kuti thuri kena ase. Etu karne ama khan mon chutu nohoi kena kote Naga manu dukh pai ase, tate jabo laga ama khan laga party laga responsibility ase, ama khan laga kam ase. Ama khan yate problem to alag alag ase. Bhandari, Mokokchung, Niuland, Mon, Longleng, etu khan to ama khan to le Assam logote border problem every day nishina ulai thake. Tate to le ama khan eastern side khan to le Burma logote etu gondogol olai thake ama khan Eastern Nagas khan logot. To etu karne nature of problem to alag alag ase, hoile bi Naga manu laga problem bisi ase. To etu kunne sai dibo? Malik lage to. Ama khan ke sabole laga to God the Almighty is there taking care of us, no? Ama khan laga malik to le Isor ase. Bhagavan ase. He is there to look after us, taking care of us every day, even now. We can feel his presence even in our midst today. Isor laga ama khan presence to ama khan logote ase. Kintu hoile ama khan laga malik to Bhagavan ase, Isor ase. To Naga manu laga problem eman ase, malik nathakile to kone sabo? Kone age loi jabo? Etu khali NPF e loi jabo paribo. NPF e malik ase, Naga manu ke etu dukh kiman ase, etu khan sai thakibo karne ama khan founders, pioneers of this party, etu Naga manu harabo nadibo, ji hoile bi Naga manu bachibo dibo, eneka bhabna kuri kena etu party form kurise. Etia ama khan laga kiman office bearer ase, kiman party supporters ase, kiman sympathizer ase, kiman voters ase, etu ama khan laga kam ase de. Ama khan aji notun aha khan bi etu olop bujai dibole mon ase. Apuni khan etu party join kuri kena sona pabo, silver pabo, bronze pabo, poisa pabo, eneka bhabna join kuri ase koile, you are joining the wrong party. Etu party to etu nimite nohoi. Apunar sona bisari ase koile to etu party nohoi. Apunar poisa bisi kamabo koile etu laga party nohoi. Etu to you can look for some other political party who are, etu kunba temporary power bisara khan political party logot jabo pare. Hoile bi etu laga party te ahise koile to, it is through your sheer commitment. Apunar laga mon dangor hobo lage. Apunar laga mon pura phurta hobo lage. Kintu mane etu Naga manu laga party ase, Naga manu ami koa nishina, ama khan laga faith, ama khan laga religion, ama khan laga Christianity bi etu party para he defend kuri thake. Etu karne ama khan khali politics khela he nohoi kena etu ama khan faith bi ama khan defend kuri thake. Etu karne you have chosen the right party by joining this party in order to defend the right and assert the Naga rights of the Naga people. Etu apunar yate join kora tu hole, etu sob apunar right decision loise, kintu mane apunar bi Naga manu nimite chutu ekta to contribute kuri kena ek din te to sob manu heaven te jabo. Etu karne ami bi life thaka time te ekta nohole ekta bhal kam kuri kena Naga manu nimite jabo kuri kena bhabna kuri kena join kuri ase koi kena asha kuri ase. Ekdam etu apunar khan ke welcome bi kuri ase. Ama khan party to le kile there are two, three opinions. Ama khan opposition te bohibo lage, kile government to support kure, eneka bi kotha bisi olai. Etu eneka joma kura time te ama khan etu point bi clarify kurile bhal hobo. Etu ama khan election kurise, aro apna khan laga modot kuri kena ama khan party para jai kena etu represent kuribo parise in the name of the NPF. Hoile bi ama khan number tu kamti, duijon ne olaise, etu karne etu opposition te bohile bi ama khan laga ways to iman effective nohoi. Kintu mane leader of opposition pabo koile to apunar laga in the house of 60, you require 10 of them, 10 members. Apunar 10ta member lage leader of opposition status pabo karne. Etu karne ama khan duita he pai jaise. Etu bi na pongcha hoi jaise. Aro on top of that, etu government, PDA government koi, etu People's Democratic Alliance na, led by Dr. Neiphiu Rio. Etia ama khan CM sahab tani kena jai thaka government laga naam tu hole PDA government. To ama khan ke etu Naga political issue tu ama khan sob milai kena uthabo lagibo. Etu karne election tu kurise, par hoise, etia tu ama khan eki logo government te support kuri kena chulele kinaka, kinaka koa para. Etu Naga political issue tu le, that is one of the core issue, fundamental issue of the Naga People's Front. Etu karne Naga political issue laga points anise, ama khan etu government to support nokoribo koile to, it will be such an heavy burden for us to carry. Etu bisi khang to bisi bhari hoi jabo. Etu karne kintu mane tai khan kobo, "NPF to mok pura to political solution, political solution, Naga political rights koi thake hoile bi, Naga political issue nimite eki logo government tani kena jabo koa te toh ahibole mon nai. Eneka kuri kena etu laga points, etu laga argument toh manu laga age te loi jaise koile toh ama khan etu advantage napai. Etu karne ji hoile bi ama khan bi support kuribo lage kuri kena decision loise. One, two. Ekta ase, ama khan jani ase, etia Naga kiman civil society ase, iman divided ase. Ekta group bi etia unite hua nai. Then underground kiman ase, etu khan bi ekdam divided hoi jaise. So, ama khan bhabise, etu ji hoile bi ama khan 60 MLAs to jama kuri kena ekta platform te ahile to, it will send a very, very strong message to the divided Naga family, both overground and underground. Etu duita civil society bi aro underground khan ke bi ama khan message dangor pathai dibo. Ama khan 60 of us have united, although we were elected from different political parties. Na? Ama khan alag alag party pra elect kurise. Kobo koile election larai kura to apni khan sob jane, mamuli nohoi. Bosti to etia bi kunba to kotha nokoi kena bi thakibo. Ekta party ke sabole mon nai, siku tera kena sabo, tera kuri kena sabo. Ekjon ekjon ke kotha kobole mon nai, eneka kuri kena 5 saal bi pungse at the village level, na? Hoile bi, eneka ama khan bi eneka bitter contest kuri kena aise from one party to another party. Hoile bi, for the sake of the Naga people, for the sake of the younger generation, for the sake of the Naga future, ama khan ji hoile bi example dekhai dibo. 60 members to, if we unite, if we come in the form of oppositionless government, dusra khan bi, underground khan bi, aro civil society bhag kuria khan bi, bhag kuri kena thaka khan bi unite kuribo koi kena ama khan etu message pathabo koi kena, etu ama khan oppositionless form kuri kena ama khan laga party bi poila sathi khan koise, eku bisi dangor kiba facility pa to nohoi, hoile bi for the sake of Naga political issue support kuri ase. Etu karne etu kiba facility pabo laga objective to etu nohoi, hoile bi ama khan nimite Naga manu laga division to, ama khan party nimite Naga manu laga division to na dekhabo, ama khan bi united te dekhabo koi kena he etu oppositionless support government to support kuri ase. But it doesn't mean that we have lost the identity of the party. Etu bujibi de. Partyless government nohoi, oppositionless government ase. Etu English word to alag ase de. So, which means to say that we still maintain our identity as Naga People's Front. Buji ase na? Ama khan NPF laga etu identity to maintain kuri ase. Ama khan etu oppositionless support kuri thakile bi, even you have seen our performance inside the house. Opposition nishina he hala kuri thake. Kintu mane etu party to alag alag ase, chair bi alag alag ase. Aji bi moi kobole mon ase, etia ama khan support kuri thakile bi, our people in the recent past have faced a lot of problem, especially Dimapur, because of the flood, and many parts of across the length and breadth of Nagaland because of the severe landslides. Etu karne, on this gathering, we also would like to send a message to the government that government of the day, although we are a part of it, but we would like to send this message that they should be more alert than before. Etu government to olop alert kuri kena thakibo lage. Aro kote bosti manu khan dukh pai ase, kote public khan dukh pai ase, town te hoile bi, bosti te hoile bi, etu government to olop care up kuri kena function para tak to kuri ase ola, hoile bi etu pra aro olop smart kuri kena, olop alert kuri kena public laga dukh saile bhal hobo koi kena ama khan laga party on behalf te government te bi etu kotha message pothabole mon ase. Ama khan party to, it has extended not only in Nagaland, but we have a party wing in Arunachal and Manipur. Ama khan state unit ase, Arunachal te ase, aro Manipur te ase. Sathi khan kunba koise, etu ama khan outer Manipur te bi member of parliament bi thakise, etia MLA panchta ase. Etu ama khan party to Nagaland te nohoi. It has spread the length and breadth of the Naga homeland. Eneka ama khan pura spread kuri kena ase. Etia Manipur te president's rule di kena ase. Ama khan laga party, Regional party to hoile from long before, ama khan poila para bi president rule to bhal napai. Etu karne etu president rule to hatai kena, ji hoile bi popularly elected government install kuribo lage koi kena demand kuri kena ahi ase. Aji bi, as a party secretary general, I would like to reiterate that immediately Government of India must restore the popularly elected government in Manipur. Etu president rule para problem etia hoi thaka to fasla hobo nohoi. Etu karne etu Manipur te ama khan char panchta MLA ase, ama khan laga party. Etia tai khan olop solop gondogol hoa para etu president rule hoi kena ase. Apni khan jani ase, poila Nagaland te bi ketia regional party hobo? Poila to, etia to BJP laga government ase India te to. Poila to Congress to bisi strong thakise. To regional party form kurile tai khan 1 saal, 2 saal bi jabo nade. Kinaka kuri kena, kinaka, jinaka chabi mari kena regional laga government to kerai dibo, enaka kheli kena aha thaka, ahi thake Government of India to le. Etu karne from long before ama khan laga party to, we are a major victim of such policies at the center in New Delhi. Etu karne ama khan etu oppose kuri thake. President rule in any manner whatsoever, we are against tooth and nail. Therefore, we urge the Government of India that immediately a popularly elected government in Manipur should be restored. Etu ama khan bi government ke support kuri kena ahi thakise. Etia tai khan laga tenure to only about 1.5 year. 2027 election hoi jabo. Etu karne etu bi with this gathering ami etu kuri kobole mon ase. Now, ama khan this party president para kobo, etu ama khan laga president sahab para kobo, hoile bi ami etu koi kena kotha to khotom hobole mon ase. Ama khan party etu bisi strong kuri kena ahise. Etu it's a nature of any political party. Kitiaba to down hoi, kitiaba to middle te hoi, kitiaba to upor hoi. Ama khan party bi bisi bhag, this is the 14 house. Ama khan 14 house. 16 na kiman koi Nagamese tu? 16 bar na? 14 times na? 16 to 16 hobo. Anyway, 14 times election kurise house na? To ama khan party to etu mamuli party nohoi. Ama khan so far we have produced seven chief minister. Ama khan laga party para seven chief minister bonaise de, out of the 14 elections. Eneka party ase de. Etu karne mon chutu hobole nai. Aro bi purana sathi khan kunba to party te kam kura time te mon chokom hoi kena bi kunba aram for the time being aram kura khan bi ase, kunba to dusra party te bi jai kena ase, kunba to out of compulsion dusra party te bi jai kena ase. So therefore, ama khan on this, the last leg of our tour, the summing up of our central team tour to all over Nagaland and the state units, we would like to send a very strong appeal to all our old comrades to come back, join, strengthen this party for the sake of the younger generation, for the sake of our people. Ama khan aji to le, etu nishina gathering to Wokha town te hobo lage, hole bi, olop ama khan Bhandari te he, etu ami MLA ami kuri ase, ek bar bi sathi khan na anile, ami bi mon na bungche, ami MLA he nohoi kena office bearer bi kuri ase, and in the capacity of Secretary General. To ek bar mati kena bhat khilabo, mati kena yate kura ase. Otherwise, this is supposed to be at the division headquarter. Etu karne aji yate matise, olop inconvenience ase. Etu karne hole bi ama khan eki logo eneka ahi kena fellowship kuribo para to ama laga ghor pra. Me and my wife, we are very happy. Apni khan aha to le bisi khushi paise. Ji hole bi yate to sob pai, Purti Bhandari te to hati bi pai. Dusra jaga te to napabo. Hole bi kha to nakhabo, hole bi it is our duty to preserve them. Etu karne ama khan problem bisi ase. To hati laga problem bi ase, but we are trying to cohabit together. To sob mungso pabo, etu karne mas bi pabo, ama khan eke logo fellowship kuri kena, to bhal para khai kena aro ghor wapas kuribo koi kena etu Sob aha khan ke ekdam thanks dise, ghor te ahise, bishi khushi paise. Aro ama khan kinaka kuri kena age loi jabo, sob manu age kuribo paribo koi kena etu kobole mon ase. Last amar laga supporter khan ke etu, etia tak to ama khan jani ase, 2.5 years hoi ase, ami bi eku dhoribo to para nai, koa nishina Naga political issue nimite he government ke support kora he ase. Etu karne apuni khan laga mon napungchi kena ahi ase, apuni khan laga bhabna napungchi kena ahi ase. Etu apuni khan bi amar ke bujai dibi, aro ama khan ke, ami ke understand kuri dibi, aro apuni khan iman tak ami ke thakai kena ahise, ama khan bi aro age jabole laga bishi din, din age lahe lamba ase. Etu ama khan eki logot tani kena jabo de koi kena etu ama khan sob etu prai khata pura lamba pura koi di ase. Thank you very much. Kotha janai di ase. Time bishi loise. Moi to khata para 1 ghonta nishina he lobo. Aram para boi thakibi. Respect kora amar meeting chairman, Mister Meripemo Chinghan, our host, our honorable MLA, Shri Achumbemo and his lady wife, Wokha Division Office Bearers led by the President, President 40 AC, Nyamo Otiu and his colleagues, servants of God, our assistant pastor, municipal members, those who are present here today, public leaders, delegates from various villages are here today. Aru, the most importantly, my colleagues, led by my friend, Mister Vamoto Posado Lolo, working president tai loi kena, aji central office bearers, women wing, youth wing, kiman ahise, aru yate thaka aji alag alag party para ahi kena ama khan join korise, bishi khushi paise. Aru yate ama laga party manu khan kiman ahi kena ase, men and women and ladies and gentlemen. Aji Panthari te ahibo nimite ama khan bishi ama khan prarthana kuri thakise. Thik time te bhal kuri punchise. Alag alag jaga para ahibo parise. Alag alag bosti para ahibo parise. Bishi khushi paise. Isor ke tamam dhanyabad dia ase. Aji apuna khan yate kiman delegate ahi kena ase, apuna khan dikhi kena ama khan aha manu bi mon dangor hoi jaise, khushi paise. Kotha kiman bhal kotha koise, moi etu repeat nokoribo, time save hobo nimite. Kintu khata para party laga kissa ekta kobo mon thaka khara kore ase. Etu laga party tu 62 years old party ase. Second oldest regional party in India, the oldest party in the Northeast, Morka party, the NPF party. Amar laga party tu ene form kora nohoi. With the purpose, with the aim, as a whole, amar Nagaland te amar khan tu situation tu normal nohoi. As you all know, etu sob manu jane. Permanent peace karone fight koribo lage, kori kena etu laga party tu 1963 te form kora ase de. The founder of this party, was our late A. Kevisu sir. Tai laga convenership te etu laga party form kura ase. First of all, etu laga party laga naam tu Democratic Party of Nagaland thakise de. Morka laga symbol, Fidi not army, by faith, not by arms, for permanent peace. Same motto, same object. Nomenclature to change kori, kori, kori aise hoile bi, ama khan laga aims and object, motto change kora nai de. To bring permanent peace to Nagaland. Kiba kibi thakile bi, ama khan laga desh te kot kot hoile bi, shanti nathakile ekko nohobo. Development nohobo. Unemployed nohobo. Problem bishi ase. Etu karone etu laga party tu political issue te base kori kena bona laga party ase de. The only Naga party, the only Naga party concerned for our people. Etia amar laga working president para koise, etu party te bi 50 years above hoise. Moi bi 52 years above hoise de etu party te. Chara nai de ekdin bi. Fighting for our rights. Etu karone etu laga party to ama khan morom kori kena ama khan laga future karone preserve koribo lage, stand koribo lage. Etu nimite aji we are fighting for the future, the youth of Nagas, the people in general. Permanent shanti ahibo nimite etu party bona ase. Number 2, etu laga party Naga nimite sacrifice kora duita kisa ase. Peace anibo kori kena MLA contest kori kena 12 jon elect korise de from Democratic Party. Fight kori kena peace to sign kori kena 1964 te peace anise. Peace to khotom hoise kori kena tai khan 12 jon to resign bi korise de. Kele hoile peace nimite khara kori kena ase. Not for any advantage. Advantage lobo nimite, poisa lobo nimite tai khan khara kora nohoi. The same party stand today also. Resign kori. Permanent peace to ahibo para nai. Aru 1998 te civil society, NGOs, public para Naga problem solve hobo nimite election to boycott hobo lage. Clarion call di. Etu time te amar party, Coke party, Naga nimite ama khan sacrifice kori kena contest kora nai de. Lukai kena Congress para he uncontest kori kena olai di. Eneka sacrifice kora manu, kora laga party ase de. Even for tomorrow, aha kali bi peace to aise bole, we will pave the way. We are ready to pave the way. Rasta khuli dibo. Etu nimite peace to sob amar laga party laga problem nohoi. It's a common problem. Problem for all of us. Ama khan sob karone ase. Etu karone ama khan Naga future karone etu party te eke logot hath milai kena, mon milai kena ama khan khara koribo lage. Especially I challenge the youth of tomorrow. Youth khan tuma khan responsible dangor ase. Be brave, be brave, and join with us, and we prepare to work together. Etu nishina sacrifice kori kena aha laga party ase. Etia Achampi Mubara koise, before 2003, etu time te ama khan etu laga party Nagaland People's Front thakise de. Only Nagas of Nagaland. Etu thakise. Kintu resolution pass hoi kena, we have to stretch out where the Nagas are living. Naga khan kot thaki ase, stretch out hobo lage. Koi kena Naga People's Front bodli kori kena, ama khan Manipur te branch khuli ase, Arunachal te khuli ase, Assam te khuli ase. Ama khan laga aims tu politically hobi, ki ki hoile bi, ama khan settlement tu for final settlement, permanent peace, inclusive. Etu thik ama khan khara kuri kena ase de. Etu tinta te khara kuri kena ase. So Nagas of Manipur, Nagas of Arunachal, Nagas of Assam should all come together under one umbrella. The UNPF umbrella te bhitor te ahi kena kam kuribo lage. Today, NPF in Manipur has become very popular. It has become a people's movement hoi jaise de Manipur te. Iman takat hoi jaise. We are yet to open our account in Arunachal. Aji Nagaland te bi ama laga legislature 26 ethnic nishina elect kuri kena thaka party, strong opposition hobole thaka, kintu ama khan leader para chari kena jaise, chari kena jaise, chari kena jaise. Tai khan bi ja manu bi sob bi ticket bi pa nai. They are kept silent. They are kept nowhere. Khali panch jon, choi jon hi ticket paise. Tate bi sob bi ola nai. Therefore, ama khan 12 February te decision ekta loise, assembly member olop koi dise. Tate ama khan kon kon chari kena jaise, sob ko mati anibo lage, ama khan tai khan nimite rasta khuli dibo lage. Dorwaja khuli kena tai khan rakhi dibo lage. Etia khobor ahi ase, khushi pai ase. Time ahibo, time ahibo. NPF to ama khan aji khushi pa to, bishi khushi pa to, MLA khali duita hole bi party to intact ase de. CUP te intact ase, division sob te intact ase. Khushi paise. Aru politics te na, khali poisa laga opor laga campaign hoi de. Ekta kissa kobo moi. Recently ama khan Lok Sabha election loise. NDPP para Doctor Chungping ke dise. Congress laga ticket to Sulungba ke dise. To Sulungba against Doctor Chungping, Eastern khan to participate hua nai. 40 against 0 MLA fight hoise de. Sulungba olabo to ama Suguna te bi pa nai. Kintu Isor laga program thakise bola, there was a wave, ekta wave ekta ahise. Poisa bi khorcha bi koribo dia nai. Sulungba to donation aha poisa bi sob phirabo para nai koise. Time bi pa nai. Poisa manga manu bi nai. Etu nisina wave ekta ahi kena 0 against 40 MLA contest hua jaga te Sulungba ola tu eni ola nohoi. 1998 te ama khan etu laga Morcha party tu anti India laga party ase, underground laga party ase, teneka brand korise de. At the time I was very young. Kintu bhoi laga nai de. At the time also there was a wave, ekta dangor ahise. Wave dangor ahi kena President rule, emergency thakile bi ama khan jitise to. That was because of the wave. It was all God's will. Amar laga Mokokchung district te out of 10 te 10 paise ho. Campaign bi iman bi khelibo para nai, koi para. Hoile bi 10 ta ulai dise to. So politics, anytime, anything can happen. So you need not worry. Nagas are with us. We will take the Nagas along with us. Etu moi kobo mon thaka. Etu laga party tu Naga laga nimite form kura laga party ase. Etu kisa duita tinta point apuna khan janai dise, mon te rakhi. Second and last point, sob dukh bi pai thakibo, bhok bi lagi thakibo, moi bi olop to lagi ase. Hoile bi khotom to kuribo. Ama khan etia 60 house te khali duita MLA olai dise. Duita MLA olai dibi, 10 ta, 20 ta MLA olai dia nisina ama khan phutani ase. Kotha kuribo para, niyom janibo para, assembly te gorom gorom kotha kuribo para manu tu. Tai duijon para kotha kura na kam tu huni kena, kam tu dikhi kena, manu khan ama khan ki bishi ako party bi uthai dise de image tu. Image tu dangor uthai dise. Etu ekta. Etu nimite amar laga 19 AC Phek division, 40 Panthari AC, apuna duijon ke ama khan bishi khushi pai ase. Bhal manu duita basi kena apuna khan ke ama khan ke di dise. Etu manu duita tu khali tuma khan Panthari nimite nohoi de. Ama khan dikhi ase. Sob para dikhi ase. Sob Naga nimite ase de. Mon te rakhibi. Etu manu ama MLA to Panthari. Bhal ko palibi. Bhal ko palibi. Khali tuma khan nimite nohoi, ama khan sob nimite ek din nohole ek din to ekta manu hobo. Etu janai dibo mon thaka. Azu Nino to panch bar ulaise de. Tai bi bishi pabole ase. Tai to char bar contest kori kena fifth time te ulaise, fourth time te ulaise. Nola time te ula magar ima hona nai. Ulai di kena ama khan BTAD te join kori kena tai kiman kam korise, ama khan para apuna khan bishi jane. Aru khali apuna khan nimite nohoi, sob Naga nimite tai kotha kobo para. Aji moi ekta kotha kobo mon thaka, ama khan laga ruling BTAD support di kena thakile bi opposition nisina hoise. Ama khan iman mutuk napa jaga te ase. Hoile bi keneka kori kena party ama khan 14 division te tour koribo, keneka jabo? Bishi dangor chinta thakise de. Assembly para loi kena, chalo, moi volunteer koribo, moi finance koribo. Koi na tai loi kena ama khan division sob ke ama khan berai ase de. Tai aru tai laga missus ke ama khan bishi dangor dhanyabad dia ase. Etu opor te amar laga central office bearers yate aji kiman jon ahi kena ase. Ama khan sob whole Nagaland berai ase de. Nijor laga jan di kena, nijor laga gari loi kena, dukh sukh loi kena, family chari kena, ama khan berai kena aji last ase. Etu opor te amar laga Secretary General, tai laga idea ekta tai mukot te homai de. Ama khan Mon te jai time te Mon te meeting na thakibo. Lungwa te jabo lage. Aru ama khan Noksen te jabo time te Noksen te na jabo. Pangsha te jabo. Tate FMR laga problem thakise. Tai laga idea para ama khan etu laga duita jaga te Lungwa aru Pangsha te jaise. Khali etia tai apuna ki koise? Imaginary boundary dia laga jaga. Lungwa Ang laga ghor keneka divide hoise, sob koise. Moi nokobo koise. Sabi to, the Khiamniungan Pangsha area te 183 villages are in Burma. 46 villages are within India. Eneka bhag kuri kena ase to. We will fight till the end. We, the party, the NPF party, will fight for the right, for the safety of our people living in those areas. Sabi to, eneka bhag kuri di kena ase. Eman successful meeting thakise de. Aru Awang Kho te bi jaise. Tai khan iman aware thaka nai. Ama khan ja piche te suku kan khulise bishi. Itu para bi ama khan wave ekta uthai dise de. I am grateful to our honorable MLA for sponsoring traveling in all those areas. Itu nisina ama khan, for any issue in the interest of the Nagas, we are always there. We are always there. Itu nimite aji yate public leaders khan kiman ahi kena ase, khushi pai ase. Youth khan kiman ahi kena ase, khushi pai ase. Dusra party para ahi kena kiman join kuri ase, khushi pai ase. Ako aha kali ama khan decision lua nisina, dorwaja to khuli di kena ase. Kon kon ahibo mon ase, ama khan hath milai kena, mon milai kena, eke logot kam kuribo de, teneka tak cholai de. Last but not the least, koa nisina, Panthari division, etu Posazo para bi mention kuri ase, Achumbemo para bi mention kuri ase, etu regional party laga constituency ase de. Sob manu bhal ase, sob manu bhal ase. Kintu ajikali bhal leader pabole bishi tan ase de, tan ase. Etu nimite aji ama khan sob kobo bhal, Isor ke bi dhanyabad dia ase. Bhal leader ekta ama khan ke jonom kuri kena di kena ase. Bhal ko palibi, bishi dukh sukh nidibi. Aru tai kiman 1-2 saal de development ani dise, etia chairman bi koi dise, khushi pai ase. Ako tai ke free movement kuri dibole parile, tai khali Panthari karone nohoi, sob Nagaland nimite berabole ase. Tai ke bhal time, aha time te, tai ke free hand movement, free movement rasta khuli dibi. Teneka apna khan ke request kuri ase. Aji yate aha to ama khan bishi khushi pai ase. Aru aji last nohoi, ahi thakibo, time time ahi thakibo. Etu karone apna khan support kora amar leader ke phachi dia to. Once again, I want to thank all of you, all the leaders gathered here today. To aha din te bi apna khan morom para, apna khan support para, amar leader khan ke phachi thakile hobo de. Khali Panthari karone nohoi, khali Ukhrul district karone nohoi, for the whole of state karone ama khan faida bishi bhal hobo de, eneka apna ke moi challenge khata para kata di amar laga kotha khotom hoi ase.